Ntawm no yog cov zej ntsuag ntuag muab tso rau saum lub tsheb ntawm no. Cov no yog cov uas muab teeb rau saum hnab tiav tiav lawm, tseem yuav xa mus rau cov kwv tij phooj ywg uas sawv daws teem sawv daws yuav yuav na. Ib tsob zej ntsuag ntuag zoo li cov uas peb ua tiav tiav ciaj loj li ntawm no yog raug ib tsob 100 npam na, ib tsob 100 npam. Yog xa thoob plawv teb chaws Thaib ces raug ib tsob ntawm no yog 150 npam. Zej ntsuag ntuag raws li kuv twb txeev hais rau cov clip peb tau pom los ua ntej lawm, nws zoo ib yam tshuaj pab kho yus cov leeg kom muaj zog, yus cov nqaij kom muaj zog. Cov neeg nqaij xaum xaum, nqaij nrws nrws yuav tsum noj zej ntsuag ntuag ntau ntau na. Cov neeg nqaij uas plhu muab muab roj tej es ci qhav npuaj tej ces yuav tsum noj zej ntsuag ntuag ntau ntau, ces nws yuav pab kom cov roj hauv lub cev ntaj ntsug xam. Dhau li ntawd ib txhia tseem coj mus ua cov tshuaj muaj zog na, cov tshuaj muaj zog rau tej txiv neej yuav tsum noj nyoos ntxuag ntxuag. Mas noj cov nplooj no cia li noj ntxuag mov lossis noj ntsw kua txob tej, noj ntsw nqaij liab tej los puav leej tau li. Noj nyoos nyoos li no, noj ntxuag ntxuag mas yuav pab kom yus lub cev ntaj ntsug no muaj zog, tej nqaij tej leeg thiab tej sab lej leeg muaj zog, tej qhov hws los nws dim pa lim siv na. Ces cov no wb tab tom yuav npaj rau saum tsheb ntawm no yog yuav muab pack, yuav muab xa mus rau kwv tij phooj ywg cov uas lawv sawv daws xa kom wb ua rau lawv. Ces yog peb xa txog ntua chaw ces ib tsob yog 150 npam na. Yog tuaj yuav ntawm chaw no luaj ces cov luaj li no ces ib tsob yog 100 npam. Ho cov me dua li no ces yog 50, 70, 80 nyob ntawm saib tsob loj tsob me li cas no. No yog zej ntsuag ntuag tshuaj rau qaib os yog. Tus kuab nroj txhais ntawm no na, no yog tus kuab nroj txhais os. Tos tej laus lawv hais lub npe hais tias kuab nroj txhais no los vim tshij yog nws loj sis iab npaum nkaus nplooj yeeb li na, nws iab npaum nkaus tsib nploos li na. Ces tsob kuab nroj txhais ntawm no nws zoo ua tshuaj mob ntsws, tshuaj mob plawv txhaws na. Ces yog hais tias mob ntsws no ces muab lub ntsis me me saum no na, li ob daim nplooj me me saum lub ntsis tua nkaus saum no xwb os, li peb lub ntsis coj los mus tim ib lub qe ncu noj, tsis hais hnoos poj, hawb pob poj, mob ntsws poj, ua pa zig zawg poj no ces muab coj los mus tim qe ncu noj ces nws zoo kawg nkaus. Mob plab kem, mob plab chhaub tej, muab coj los mus tim qe noj nws kuj zoo kawg nkaus. Tsob kuab nplooj txhais ntawm no, tsob nroj kuab nplooj txhais ntawm no. Ces kuv muab tham qhia li no rau peb sawv daws kom peb ho paub cim ib tug tshuaj mus kho mob ntxiv. Tab sis yog koj tsis xyeej tim qe es cia li mob huv loj huv cheem ces muab kiag ib lub ntsis loj zog li tsib rau daim nplooj ntawd hlab kiag dej kub haus kiag ib lwm dej xwb los nws kuj yeej pab tau thiab. Tab sis tias ncu qe noj mas nws yuav zoo dua. Ceev faj, no muaj lus ceeb toom ceev faj, tus no yog tias noj ntau mas yuav xeev ntuav. Ntawm no yog ib tug kuab, nws muaj kuab zoo nyob rau hauv thiab muaj ib tug kuab phem nyob rau hauv. Ces muab tham rau peb sawv daws paub li no es peb mam sib ntsib lwm zaug.